On a 3 indices principaux. D'abord, la fameuse douleur thoracique, on en a déjà parlé. Ensuite, souvent, il y a de la fièvre. Ce qui est logique, c'est le signe d'une inflammation. Et enfin, et c'est très important, des changements bien spécifiques sur l'électrocardiogramme, l'ECG. Et là, il y a un indice qui est presque magique. C'est un son. Parfois, en posant le stéthoscope, le médecin peut entendre un bruit très particulier, le frottement péricardique. C'est littéralement le bruit des deux feuillets enflammés qui se frottent à chaque battement de cœur. C'est un